BJP sorkar tongnai ba Tipra Motha chuklai. Tabuk khe borok bai thwngjakha. Rang crore crore bai borok paijakha. Pulo Tower borok rang naharo. Thangwi manwi koto baglaio. Abang joto khobor mankha. Direct sakano. Ang bo bung saimano. Tipra Mothani chairman chini borom gwnang Royal Sion bo Pradyut Jipra ano sala sao. Horijon nwng ani Mothani press meet rok khlaima rok sama rok ani belai khai ani wngkha organization o effect khlaio. Nwng sano. Nwng abo hai tangni nwng je rang nangmani ang nadi sono. Bujikha, omo taklok khe bangwi debate khaijano. Borok thani borok hinani ang saki sukri porno tei that time bono phunugwi rwna phuru ang bono. America thani, jekha thani rang Tripura khano no Tipra Motha twi maya ano. First class to. 1 lakh UJS rok. Aboni pore je phainai rok abo jotono kaisa santa khe natok. 2000 ni somoy je IPFT ang abono bumung rikha, imang twi phaimani phalanga tongthok party. IP mane imang twi. F bai khe phaimani. F bai khe phalanga, T bai khe tongthok. IPFT party. Hikai abo hinkha bole aroni CM rok se tring rok kaiyoni kai jokhon singer rok sakai court rok khitalai cinema nai nai mwsama rok tong. Abo tam tongthok tong. IPFT alliance kai montri mangnai mankha, atjona MLA mankha, tongthok laikha, baji sok laikha, tam tongthok jato, athorong kok. Abo IPFT kok Tipra Motha terton mankha, tongthok laikha, tai montri sabha haplaikha, siring sora hamkha, abo ang tini bo sao. Raja agi chai thangkha, bono chwng bwskango leader khe tongma kaham no, kintu bo se lama pheri khibu hwnkhe, bo se lama sisukya. Bo agini raja hai khe no Tiprasa hwnkhe treat khaio. Masa masa thaprani kunu jaya bo. Masa masa no thaprani kunu jaya bo. Ring naharwi. Tabuk bo bini naro. Borok tongnai rok masa masa thaprai jago. Ang joto khna bole. Thaimiya bo bahai borok bai samung khlainani uansuk lai tong. Ang bagwi no. Tak CPM ni kaisa sasri CPM roster point chalok phaikha. Even single post no kai. Abono ST no ma khaina phano khaikha bo. Kintu Manik Sarkar jokhon phaimani lai no. Abono bo abolish khaikha single post no ST ni abo. Jang sumana kha. Bo borok CPM rok Tiprasa no hamjakgo sakha sakha. Bo leader kok sai tongano. Bo bujok tongkho sabano tabuk kaisa kwrak khai. Ha? Kaisa buphang hom hom tongmani jabra bobra phaimani nwng abono sisi sirikli ang kai nini thaichuk buphang no nukjilai tabuk. Thaichuk kolobjak thangkha. Tiprasa no, hum leke aaya dekho hwnwi phunuk tongkha yang aina phunukma hai kai. Kha osa auto rima to Tiprasa no bo bo se default khai mas paio. 6000 something khe ba nwng aro ADC nangya bole. Nwng backward class ni hano se bai khe sagri kha ba general borok bai illegal citizenship bai under Article 5 to 11. Hwnkhe o borok no ang tabuk ang Tiprasa ang tini norok hai media bisingo tak sai tongmani. Masa mangni le bwkha nangwi tongna. O hano hamjaknai rok. Phiya ba bo bahai borok hamjaklak. Jara rang chai tongnai rok. Neta apli hinwi kisa misa rang mwsalai tongnai rok. Borok khana silai nano. Borok khana ee. Hwnkhe baksa baksa do state level neta hinwi kwrwng kwrwng tongnai rok rang chawi ta Agartala nok tinta charta flat paijak rok khe. Borok khe sawi bi ano bwthar mankha se kaham bumni mongol kamona wngnai. Ang tini ang media bisa ang saimano kaham khaino. Even ano humki bo rijago ang. Humki bo rijago. Nwng mwtwi ta sari ang sao. Hwnkhe ano ang bai phainai media ang kha khaio. Nwng ang bai tei mas ma kainwi kaitham twlang khai nono kuno bodol kotor rang refund twlang thang na kha khao. Ang kha khaio abo advance no nang se naisa nono. Ano oro phainai kwbangma channel o jokhon motamuti popular wngkha. Hwnkhe a borok rok ring twlang jagwi borok bai se ekbare loge loge phone mamlai kok salai tongso. Ang gana se apni mar nukha bla. Ang salia ta media rokno. Mane abono hwno Hindi bai khe godi media wngkha. Godi media wngwi Tripura o kwbangma lai thangbaikha. Ang bai joro phai phai taka. Karon ang no nangma kok sabo kubui sable. Hwnkhe a leader rok khe tamni khai Harijan Debbarma khoroksa direct sakano. Ang bo bung bung saimano. Tipra Mothani chairman chini borom gwnang Royal Sion bo Pradyut Jipra ano sala sao. Harijan nwng ani Mothani press meet rok khlaima rok sama rok ani belai khai ani wngkha organization o effect khlaio. Nwng sano. Nwng abo hai tangni nwng je rang nangmani ang nadi sono. Bujikha, omo tatal khe bangwi debate khlairano. Borok thanani borok hinani ang saki sukri pornai rw tei that time bono phunugwi rwna phuru ang bono. America thani, jekha thani rang di pher Tripura khano no Tipra Motha twi maya ano. First class kok. Abo election Bidhan Sabha election swkang. Phiya ba nono ang sonman khaio, nwng sibo sio, joto kisu bo koisu. Phiya ba nono ang tonwi maya so. Tar mane jonogono uansuk si tabuk. Ang bono document ni khe morokno. Sir, nono tonwi maya hwnmani karon tamo khna, nono khulogwi sasiri. Tonwi maya bo to ang to, ang kaito borok bai khe chengra thokwi maya bole. Bai khe phatar hano mai buku bai ang ro bosta bosta twi ani ang gwnang twijak thonnai. Ang borok birodi sama buya. Borokni ha bo tongo. Borokni rastro bo tongo, rajyo bo tongo. Abono ang sao Noni Gopal Debnath jodi no kuno dino ang bai debate khaina phaikhe ang ready tong yasago. Obo hai borok rok. Omo khe bibranto ADC swbai di so. Ang saka ang tei ADC swbai naio. ADC swbai mani swkang. Puila swkang Bangla hani 1947 te Tapsu phainai no o Tripura ni borok thana koi sikai ang tini swbai nai. Thik da tongnai di. Ani logic thik tong sari. Jorori ni hiye tam koi ba ani borok saproi na 90, 95% tongo aswk. Tong Bharat bai habnani Tripura tong Bharat bai habya. Ba Bharat bai habmani pore bo. Omo hai kuno borok masa phaiya hwnkhe ba chini ha to abo chini no mukhyamantri, chini swarashtra montri, Meghalaya hai, tini Nagaland hai chwng chai tongma khamo. Ka chini borok no ang usuk usuk koibar sakna kwbang media bisingtwi. Bokhorok habya gajak le, naisla jak lano. Hwnkhe tabuk khai to baksa baksa raja sara tai wngliya so. Raja to bo rajtantro chanai to agi bo borok tongthok chathok khe khlaio. Bongso pirom porai rang kuti kuti gwnang. Borok dophano borokni agi poramorso data tongo. Agi wansa mangsa poramorso data. Ano tin rajani boi rok tongo. Ang sosong sable. Kubui no bo to santap tongba. Iko boi naithani. O bo Tripura State Gazette Songkolon. 1903 simi 1949. Ang document sara kok sajaya bole. Document kwrwi osai borokno majra ta bedi. Chwng osai phikha, bwswk tekto kosto mankha, buikhe bwswk chabaya nwngbaya, bwswk tongthok tongkha nijini hao. Chwngle chini ha, bumung kha 184 jon rajani ha rule khaijak. Yang khale bui rule khai tongphaikha. Chwng khale ta bujaknai, khajaknai, kok kubui sakai no jelo hapnani, bwtharjaknani, bolong borok to kok bwtharjaknani, bwswk je injustice khlaijak kha, nijini hao se bwtharjak tongkha. Lenin kaisa sama tong do. Lenin kaisa kok, je kunu kokno kaham mannai. Je jagao sikha kwrwi khai, aro chetona phaiya. Sikha phaikhe chetona phaio. Chetona phaikhe hwnkhe se biplob, biplob hwnkhe se mukti. Hwnkhe chini borok sikha kwrwi. MA degree sikha nakha, Tripura local porikha jotono bong borok rok mang phwrwngnai. Aro nini odhikar tei borok saiya. Nono borok se dama chapa khai, jesa khai, bahai khe khiklai tono abo se phwrwngo borok. Kubuino phwrwngya. Abono ang saiman tongo, nuk tongo ang. Ang nijebo saimano. Kubuino sanai masa kwrwi lengya tongo. West Bengal ni porjonto fishery director chai thangbaikha. Ano je borom gwnang Utpal Debbarma, ex MLA Ramcharan Debbarma Rajnagar ni bo niji soyong sao. Harijan, ne ano jaga jugu sai rwano. Ei je ST corporation gana o bo riksa kai phai bwthagwi ano sao. Nwng sai tongma ba ang ba chini Mukherjee babu wngsa bo je fishery director tongnai porjonto sala ka saka bwlai sao. Nwng borok rok direct assembly seat si sandi. Tamo nang nung ya hai nongni hao bo amtwi san tongba. Bo ani borok phang tunu bo saphun. Ani borok phang tunu ta bo to aini phai ma se ble. Ha? Chini bo rajyo tongo, rajrok tongo. Thikno ta bo samani. Hwnkhe ani kok nangjagwi bo ano salsa Utpal Debbarma bo kaisa fishery officer wngwino pension kha bwsla masa engineer tongo. Bo mo khnai tongkhai mota tongkhai bono wngkha khwla phiyok ton. Bini para hwnkhe iko Binamungat saka drop. Ano bo saka kwbangma lawyer rok. Even West Bengal ni oi je Matua rok bo hinta. Chwng udbastu phaikha ba, chwng West Bengal se nagorik mekhu. Nwng Tripura khe bai khe nagorik manthaka ba? Thik ata sari. Tabuk Tiprasa rok khna tita. Ani mokok ni jukti o phirok ta. Borok sao. Bumung telephone number ribo nang. Nokul Malik. Sikara. Tei ma sakai Manik Phokir. Title khe Mondol. Nokul Malik, Manik Phokir, borok bai kok sajak. Borok sao, boni boi sijak ang naharjak tong anthani. 4 koti besi wngkha Bangal, wngkha Bangali, Udbastu Bangali, nidon hwnwi o CNA twi bo boi sima tong, antham tong boi. Gang khajani takhuk bukhukrok, ang o media, buikhe konar hwnwi tongo, ang mo media no belai khe prosongsa khaio, buikhe phaiya phuru nwng phaikha, nono belai hambai. Ang kha khe ang je kok sama twi nini media o bui nainai to tongkhe kwrwi saimaya, tabe ang kha khe komi glak, kisa misale nainai tongnai, khwnanai tongnai. Kaham hai satung bo secondary bini bektigoto views, democracy ba luku naikhri ba lukurokni kok sana bagwi tongle, right tongle. Phiya ba abono democracy ni kaisa tongo, by the people, for the people, of the people. Abono borok rok tumung somorthon kwrwi kai nwng sajing sitong kisa khaina kwrwi. Ang Harijan tei bono tin tong khwna tang thang kebo saimaya bwlana. Kintu ang to mo saiklangma mo record to tongnai bwle. Salsa kebo sikito budi je phai o toithon rutong nangnai bwle na. Ha, itihas kebono khoma khaiglak. Ang tini kubui ni kubui samung khai, ang Ishwar pondang khoma khaiglak. UGS rok. Aboni pore je phainai rok, abo jotono kaisa sanda khe natok. 2000 ni somoyo je IPFT phai ang abono bumung rikha, imang twi phaimani phalanga tongthok party. IP mane imang twi. F bai khe phaimani. F bai khe phalanga, T bai khe tongthok. IPFT party. Hikai abo hai kable aroni CM rok se tring rok kayo ni kayo jokhon singer rok sakai court rok khitalai cinema nai nai mwsama rok tongthok yang khai ani nogo salsa ar khunung to aphuru jokhon GD phaika tabuk chini takhuk rok moni thaya kubo bini dol khlai sindur phlai abil phlai waisa baino ang tongma gana tiki phalaika. Khoroksa Dosra ni cherai ano sir hinwi waisa no abil thok khulumwi ano sina naio. Ang sa tamni tam tamni saka. Hwnkhe se ang Bijoy songso. Ang sao ma ADC ma ma ba huk khlainai rok gairing tangwi bisa tongma hai se. 5 bosor pore ses. Abo tam tongthokjak tong. IPFT alliance khe montri mangnai mankha, aat jona MLA mankha, tongthok laikha, baji sok laikha, tam tongthokjak tong, athrong kok. Tabuk IPFT Tipra Motha 13 mankha, tongthok laikha, tabuk montri sabha hap laikha, siring sorok hamkha. Abo agi chini Bikash Rai Debbarma borok mwnang rwchapma tongo, Dungur siri sorok hinwi kaisa bini kaisa tongo. Biyang thangkha siring sorok, dungur siring sorok. Sajwk naithok Raima Sarmati biyang le thangkha hinwi bini kaisa khuk khwnathok gan tongo. Abo malai mansukya. Tei ang khnakha bini gan no. Bini gan no maje moddhe bo gorok khaina tongmani. Aborok tako. Ang tini bo sao. Raja agi chai thangkha, bono chwng bwskango leader khe tongma kaham no. Kintu bo se lama pheri khibu hwnkhe. Bo se lama sisukya. Hwnkhe bo agini raja hai khe no Tiprasa hwnkhe treat khaio. Masa masa thaprani kunu jagya bo. Masa masa no thaprani kunu jagya bo. Ring naharwi. Tabuk bo bini noro. Borok tongnai rok masa masa thapraijago ang joto khna bwle. Masa masa no jesa ban khai khinani waisa no jekor kutuk khan kon bai pariya. Tabuk bura thaprani tong. Abo hai bini thani asa apte hai khe gojak hamsin nugera bini. Basan di tam takai ri waisa bai no. Average jolai waisa no kak poi ri mande bini abo thamsi aswkjak. Amtwi bai da dophano phiyok man ba. Taboni chini borok rok saimiya bobo hai borok bai samung kalainani uansuk lai tong. Ang bagwi no tak CPM ni kaisa sasidi CPM tabuk thikno borok prosason khaimani ang kunu oswikar khaiglak. CPM 1978 o phaimani pore Dasarath Deb sikha montri sawi backlog chalu khlaikha abo thik. Congress amalo agi 2.5% si joto chakri mano. O sor tongnai se. Paharo manai kwrwi chakri gwnang thangni khoroksa tong. Phiyaba jokhon naki Dasarath Deb phaikha hwnkhe prosason bo khasi kabla dukhu mankha bwle. Tophono bo je mansa khlainai khlaiwi roster point chalu khlaikha. Even single post no kai abono ST no ma khainai phano khaikha bo. Kintu Manik Sarkar jokhon phaimani loge loge no abono bo abolish khaikha, single post khe no ST ni maya bo. General se manai tongya. Kunu quota ekta wngkha tako. Amtwi khe nwng joto ukolok khlainai hinwi bo amtwi phano khaima phano. Kintu borok CPM rok Tiprasa no hamjago sai tongkha sa do. Bo leader kok sai tong ano. Bo bujok tongkho sabo ano tabuk tei kwtal kwtal khai. Ha? O declaration sai saka minority bai khe wngkha sabani. Minority wngya bo. Fresh Bangladeshi. Ang ba boi mang phung tong sabo, o boi gana tak kusri o tongwi ko. Obo porikha se mano. O refugee Bangladeshi bosor bosor phaikha ta. Aro minority wngmani karo minority ebla. It is made minority to you. Tamo bai khe abo aino yamo. Nono sibuto wngwi kholap sika. Nini aro kaisa buphang homomung tongmani jabra bobra phaimani nwng abono sisi srikli hwnkhe nini thaichuk buphang no nukjakle tabuk. Thaichuk kolopjak thangkha. Kok buji khna ble? Bibranti khlai sarikha Greater Tipraland sara kono compromise wngliya mani sesai mesa kai saka se interlocutor, ang pore khai constitutional solution, ang pore khai kuch na kuch, kuch na kuch ni pore khai no oitihasik 2 tarik March twi phika waisa bai no written agreement. Aro kono Greater Tipraland kok kwrwi, sudu political, social, economics abo tamo political right rina abo sajak kwrwi, aro tamo economics policy rina abo sajak kwrwi, package rina sajak kwrwi, aro kono land right, tamni land right khaijaknai, bwtwi khe khaijaknai, aro kisu jak kwrwi. Just ekta preamble khai Tiprasa no, hum leke aaya dekho hwnwi phunuk rok phaikha, yang aina phunukma hai khe, gama hai khe Tiprasa rok lenglai tonglaijak kha, tabuk lenglai kha hwnwi. Ang aphuru sai rikha, takhuk rok bukhuk rok, oro bo preamble simi si. Definition kisu kwrwi. Aboni pore Sudhir Rai Barman tamo saka, ang to dodna kok no kubui sai rikha, to ang to riphirgwi nok sok pai kumu. Baksa baksa nok sok paina nok petrol songna pono humki ri tong lana pura kwbang se ang sai tongo. Tao khe aswk Kokduk ni bisingtwi sir sa abo. Kokduk bisingtwi. Ai phano ang case khaiya bwle. Karon khaimya de ba, bo borok ni number, ano to kaisa tongo bumung. Apha ang tang khaina ani borok se bwle. Bo bul wng phano ang tang bul khai tongnai sadi. Hamjago motlop tam sadi. Je borok khoma khai manai. Bo se hamjak le. Ha? Bo le sisi ang khe ba. Kaja kaja videos kwrwi. Ang tak sanai mankhai. Je aphuru oitihasik ni 6 mas ni pore wngnai kau sango NLP ATTF. Bong NLP ATTF surrender khlaijak 250 koti twi phaikha. Kaham kok. 250 koti bepar borok tabuk jodi no samungo phalangna rwkhai dopha phiyok mano ang se. Kintu borok ah jaga thangna mano. Ang swkangbo saka, aboni pore ani phone yachak liya. HD group ni Subir Debbarma. Ha, bono ang lachina naiya. Bo ano satung abo tatal nai. Bo jokhon NLP sangkha sipai khe tonjak kha. A somoi bo ano saka ang Shillong o bank dakaiti o NSS o khai phano ang kokjakmani ang tongmani ano nwng wngkha khai rw sidi. Discharge khai rw sidi. O wngkha o Logang bolongo. Base camp o. Aphuru ang salai sulaiwi bono major rank rwi duty kate rwo. Kintu bo phaima pore ang bai phaikha, ang nogo phaikha. Hwnkhe bini aro ang thangkha. Phiyaba ang bini thani kunu bukhuk khulogwi mwtwi project ring sai bwle. Kintu bui borok je bai borok rikha, je borok NLFT no naisigwi manya, riphrik rwnai. Agartala o se rang risu Agartala o. Tribal development abo da. Agartala coaching hinwi se kaisa o jaga o nono Nogor bazar chikon te o pherano gana o thangkha nono ang twlang thangkha nwng video camera khai rwano. Aro khoroksa 12 class ni commerce ni master bono rang 45 lokho rang rwui nok chikon thaka tang tong dikha. Nwng sajak thimdi abo sotota proof phaidi norok. Norok soto toitho nadi. Ang sama soto tongnai di. Bujikhna, amtwi khe rang rw. Tamni bagwi rwkhna abo lenden. Peson dojar lenden. Hwnkhe bono aro abo tribal area development abo. Chini borok baksa baksa 250 koti bai no se dophani agreement wngkha, lai tongnai mongol jonong lai kha tonglai jabole. Kok kwrwi norok je khusi khaima bo thikno. Chini borok to nijini odhikar tei waki bohal kwrwi ble, sima kwrwi ble. Khwtwng motha ba magna mankhaino, o sorkar hai tang magna mankhaino nago thangwi chuwak chomwi togra tha chalai jable. Chini borok bo siya ble. Chini odhikar tamo? Yang sai tongo, norok chwngno tax tuk sina nangya. Babari thang kamchwlwi paitini nwng neno tax tongnai 50 taka, free tax hinwi swijak mankha. Motorcycle paltri, petrol dathani kunjak kwrwi, najak. Soman odhikar, soman ri tongjak. Kintu abo se chini borok thokwi agi CPM rok ek somoi prochur basoni kang khana kani khunju kaisa kecheng jak sukha. Chwng pori tong phuru rogo. 4.5 লক্ষ উপজাতি তাদেরকে এডিসি দেওয়া হয়েছে, তাদের চাকরি টাকরি দেওয়া হয়েছে, তবে তারা কেন উগ্রপন্থী hinwi kani basoni bo Boidyanath Majumdar songrok, Anil Sarkar songrok, tini wngkha songrok, Keshav Majumdar songrok, ba kwbangma CPM no tini aswk ani nokni kaisa Tiprasa hampu ya phano ani chaitokmung bai nokno aswk section law joto kisu toitho information rok phase to phase norok ang bai phaina muchungya, himna muchungya, norok logi rwya khe ang kichu khaimaya, gonotontro khe luku. Kom se kom 10 hoite 20 lakh tabuk chini Tiprasa rok 15 lakh tongo. Aswk onto 3 lakh, 2-3 lakh phano jodi no chwng phaikha, wngkha khe Tiprasa yokna kunu bepar ya. Salsa emon Ishwarni bichar phaithun ang naio. Ang saka phaithun, joto saka phaithun. Je dophano sokke chanai rok bongso piri piri o ha saka o nirmul kwmathun ang sao. Ishwar srishtikorta o ha, hayung ha bebak dophano swnamnai kaisa Ishwar tongwi tongo. Ni joto gosi tong hakai ang le gosio. Tini prithibi o omo hai bichar wng sithun. Ang saka bongthun. Ang bo dophano tatal soi thokena naikha hwnkhe ang bo komor thangthun. Ani bongso komor thangthun o ha saka ta tongthun. Oi da MSA sujuk nai tong ano. Boro step wngkha mano hinwi. Bujikha? Hwnkhe, wrong step. Abo se prosason bai intelligence branch phwlangjak record khlai tongo sasa ani mobile no. Sasa recording khlaijak. Waisa wuisu call bo sokpai bwle khorang juda, olo kha yakar jago. Ang sa tam sana isu. Momoti phona babu number da ang sindiro. Bo khe ang boro phai tong saimana bo. Sikade aro police intelligence branch rok. Boro ang bo record thik da tong nai nai ta mo borok thik da tong nai. Ang saka samno nung sa, "Whom do you want to speak?" Ang English sai reta, Bangla sapano. "Whom do you want to speak? Please tell me." Khe aphuru khe bo yakar sinai ta. Ang khe ang saimanta o mo ano confirm khainai markra bijak sadi. 2030 o khai ST SC abolition khaina bagwi BJP try kha, 28 tong kho bo, 28 29 o wngnai teisa 29 o. Hwnkhe BJP majority jodi taklai phekhe no paithang kintu. Joto se kholam khola paithang kho. Protibad khainai se kwrwi. National level kwrwngjak kwrwi. So Tipra kaisa bung kwtal kwtal khai neta president sana muchungo, secretary sana muchungo. Yang belai president, secretary, homok somok sana upojukto. Bini thani abo hai national level bai local leader bai sinjak kwrwi. Kok kotor kotor se salai tongo. Abo bai ya bwle. Thangwi Jantar Mantar thangwi bason nima bai ya bwle. Bason Jantar Mantar thangma nukha bwla ang. Je bason bwswk kaham ma hamya rima ang nukha bwle IPFT ni jokhon 2022 ni Jantar Mantar meeting phuru rogo ang tlangjagwi ang bo aro hiring bason hai khe ma rikha bwle. Nukha bwle bwswk kwrwng kwrwng no Tripura khe bahalai tongmani. Chukya jable ang chukha samaiya swrwng tongo ang tei mo swrwngnai. Se jora jora pradhan mantri se miya phano swarashtra mantri, upo pradhan mantri se mankhumun. Ate deba sari eko kokni kok saka semano Narendra Modi recently election o bini bwswk shot tei 32 shot. A somoy chwng jodi 42 rok khai chwng kaisa thangma bai chwng swng tongma khumo. Sobaina soima chwng jangir tongma khumo. Hingkai political khai bo chwng success khai mano, jesa khai ma success. Nini naharmani asol issue thik kwrwi. Tiprasa rokni tabuk CPM wngthun, Tipra Motha wngthun, ba INPT, jesa phang jekono party tako. CPM, Congress, Communist ba BJP wngthun, Tiprasa leader rok thangwi National Council o BJP ni bo kwrwi, Congress ni bo Tiprasa ni thangwi working committee o 40 jona tongma ek jona pha kwrwi. Jotono borok mang. CPM ba Politburo sodosyo toto mas kwrwi, saimano joto kwrwi. Hingkai bobo hai rajniti khlai dalal rajniti. Montri MLA chalaiye, oro simino saranjak gari kalaina bai 40 bosor, 25 bosor MP sa uni phutani bolai tongkha. Khe o hani bwsarok bo bisingtwi borok uansuk. Tamo uansukma tong bo sago. Phaidi ta tubui ta. Norokni media thangsa de swngkha khe kuno CPM leader phano montri kwcham sakha Harijan Debbarma tam chini birodhi sa debate khe rina khe tourist. Je kuno twi ang ready tongo sari bo, boba sob somoi nai tongo. Je kuno even Mothani chini Pradyut Hindi English bai sana kwrwng phaidi bo ang tongo. Karon bupha bwsai kok salai deba. Let us come together. Ha? Ang age bo saka. Pradyut ji jodi ono Tiprasa no kha kha nangwi no phiyokna hwnkhe obosoi yogo. Phiyaba bo tabuk hin tongma lama baile yokya. Ang agino saka ble, 2022 no 21 no saka. October 28 tarikh no ang wngkha Haping Tripura bisingtwi sajak record o. Date dut sai rwo. 28 tarikh October 2021 no kok saka. Channel hwnkhe Haping TV. International bai kwrwngjak rok naisar pono ang Tripura tubui phaikha. Nwng thangwi nono Canada rogo, USA rogo, ba France rogo, Berlin rogo, jaga jo tlangwi 1 bosor 6 mas nono free tlangwi plane bara chawi 20-25 bwtrai leadership training rwnai porjonto apni group tongo. Abai porjonto tai abai khlaijak organization porjonto ang tongo. Aboni life member 10,000 rwi life member no ang 10,000 maru life member mana bagwi joto kwtal tongsa ang tabuk aboroni organization life member. Karon borok guarantee moto ang manjak. Rashtra Songho pono tlang thamano. Aswk organization kwrwng tong phase, aswk ang sai tong phase, o Tiprasa rok tamo ang naslaijago. Ek number satro hwnkhe borok ang bai khainai organization khainai khai 5 din ek loge seminar ma khaiganai. Ang toitho boi bono yaphar ma riganai. Ma swrwngnai borok proshno ma khainai no swrai swrai mangnai. Wngmani pore mole lama sogwi sukha. Joto policy bono swrai swrai tongo. Khidi, boisini bai khai khidi. Osira kwrwini Mahabharat ni twi phano ang koi tongo. Rajiv le, ha? Nini Brahmon khai tabuk nok saja man. India o Brahmon, IPS no IAS wngthung. India tabuk Brahmon rok se songkhadik. Supreme Court ta 33 jona bisingo 21 jona no Brahmon. Wansugwi naidi. Hwnkhe saboni bichar kaham wngnai ba? Nini ST le kwskwrwi. Kunu kunu masa musu phaio. Agi masa wngthaka. Thuruksa le hor hamya ses tong naidi. Thuruksa ba India agi borok chala phaikha. Hwnkhe educated tong hwnba? Je kunu information no nono bo moni tatal hiro maya abo se educated. Thik tong nai naidi. Biplab Deb mukhyamantri tong phuru bwswk mwnwijak kha. Sede sede make educated. Biyang biyang tokha ekjon. Bini information thik kwrwi. Koita block tong bo saimaya, Tripura ni saimaya bo mukhyamantri gwi. Koita block tong, koita tamo tong, jekunu jaga thang bason ni khe bo biyang kwai chawi kwai dugan ni sri, samosa, wngkha khlai sri, gai basuri sri rok sai tongkha. Nwng age election ni je nini manifesto ni twi se sana nang le, bai bondra chwng 2018 manifesto khaimani, tabo rang puisa wa salsa bo rwngmaya se sana nang le, nwng le kwtal kwtal khai nono jonogon basta se khana le. Tripura o BJP sorkar tunai ba Tipra Motha se tublai. Tabuk khe borok bai borok thwngjak kha. Tamogwi borok paijak mala abo ang joto sai mano. Rang crore crore bai borok paijak kha. Polo Tower borok rang naharo. Thangwi Manikya Court o baglaio. Abo ang joto khobor mankha. Joto khobor mankha. Aboni pap ni prachito borok manai salsa. Tiprasa no thokaimani. Manai. Toitho bikti kwrwi hinwi ba mo ang kok samaya. Mo gotona sotto hinwi ang ano khoroksa sao, ang borokno phunuknai. Bo ano sao. A borok ano sao, sir, mwtwi mwtwi gotona hinwi. Bo niji je aro nugwi tongnai borok kabwi bono sajak kha bo. Ano sao. Hwnkhe bo jodi no ano bo tatal khe sakha, ang bono loge loge no bono khna date du sai rwmani mwtwi jaga mwtwi sao hinwi. Hwnkhe tatal no ta sadi, bano bo ta sadi, kubui no se ma sanai. Hwnkhe jodi no Tipra Motha rok tini 42 ta single bwchamani main tamo karon sadi. Abo karon khe BJP rok hisa khai naikha, RSS rok hisa khai naikha. Jodi no borok bai phaikha hwnkhe bo, borok bai alliance khaikhe bo Tipra Motha rok 15-16 ta santongnai seat ST. Hwnkhe no borok no aro factor. Hwnkhe borok tamo khlaikha, borokno rang riwi, amtwi khlaiwi leader no khlaiwi, borokno single bai bwchari sinai. Hwnkhe borok manai vote kwbangno, bo pass wngnai. Hwnkhe leader bai leader khe tie up khlaiwi bwchari rikha. Hwnkhe yang CPM bai Congress tai jodi Tipra Motha kha khe 49, 47, 48 ta phaio. Hwnkhe aboni bising herper wngkha khe 49 phaikhe, hwnkhe BJP Tripura tabuk birodhi party wngwi 11 ta, 12, 10 ta, 11 ta ma tabuk. Hwnkhe abo tabuk Tipra Motha khe tamo saima, Mukhyamantri, Swarashtra Mantri, Sikha Mantri tei pas jona montri manthok, pas jona ki soi jona. Sudu Tipra Motha simi se. Congress dui jon swk swk tin jon MLA ba. Hwnkhe CPM ni wngkha pas jon, hwnkhe pas jon ba char jon. Tipra Motha pasta soita man tongo. Hwnkhe tabuk nini bo Mukhyamantri khe joto kisu nini se oro Sikha Mantri khe nini Ortho Mantri khe nwng joto backlog chakri ma khamo. Ang khub dukho nang mankhe 19 tarik August o Khumulwngo norok media thatang nwng thatang se miya. Aro je Pradyut ji bo sai ba obo 100% kubui khobor kaham phai tongo. Backlog 23,000, 6,000 ADC phainai hima norok khe khnakha, nukha. Ang thai phano media to joto media nukha bla bo. Hwnkhe tabuk khe a kok rok biyang kwmakha. Biyang kwmakha, osa auto rima to Tiprasa rokno bubusu default khai mas khlaio. 6,000 something rwkha ba nwng aro ADC rina nangya ble. Aboni sabi wngkha rwnai. Pahar tabuk nwng gari gura jesuk pari di. Passenger je kwrwi khe nwng borok nai ba. Borok rang manai ba. Atharo mora o nwng tai 1 koti taka ni dukan thok khuluk di suka super mall. Sikade super market ba mall khuluk di nwng. Joto manthogo. Atharo mora borok sanai kwrwi gari se thangya. Yakung bai thang aro gana gana ni chawi a 1 koti ni mal chota solino. Bebsa system abo da. Location nango, population nango, ang pore se nini quality, nini wngkha tongo consumers bwswk nang, ang pore se nini tabuk aroni tam tam chahida tong nai se business khai ble. Ha?